Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiak kepikiran nami na mungkin boi mangurupi pamurahok kita di pangaradiota di jamita nanayang si patol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 21 September 2025. Jala turpuk jamita di hari Minggu ima sian buku ni panurirang Amos bindusia ayat 10 sada sahak ro di ayat 15. Buku ni panurirang Amos bindusia ayat 10 sada sahak ro di ayat 15. Dung takas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami marhiti akka bahan-bahan na boi mangurupi pikiran nai gabi omma na mungkin boi mangurupi hita marhita pikiran nami hupatol hasami na parjulu di partikian ni panurirang Amos takasdo taboto kondisi ni bangsoi sebenarnya cukup dari segi apapun, dari kenyamanan, potensi perekonomian, dan segala sesuatu yang mereka miliki, sumber daya, mereka berpotensi ataupun berpeluang untuk mewujudkan panggilan mereka untuk menjadi berkat. Panggilan mereka sejak awal panjawon nasida, sejak leluhur nasida ima asa gabe pasu-pasu. Pasu-pasu kuho asa gabe pasu-pasu. Jadi marhite partikian kondisi na adong na masa di partikian na panurirang Amos sasitongna bangsa Israel berpotensi manang tadok majo mampu dari segala sumber daya untuk mewujudkan itu, untuk menyatakan panggilan itu, untuk melaksanakannya dan membuktikannya. Kondisi ninasida yang berpotensi mewujudkan berkat itu menjadi nyata bagi semua bangsa tidak dimanfaatkan dengan baik. Dan ipakke nasida tiki laho patuduhon songon bangso naung terpilit nasida. Bangso naung pinilit ni debata di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Tujuan pemilihan sejak awal sebenarnya bisa mereka wujudkan dalam kondisi keadaan mereka di situasi di partikian ni panurirang Amos ala segala potensi, sumber daya, kesejahteraan, ancaman dari bangsa lain sebenarnya mereka bisa hidup lebih sejahtera dan menjadi berkat bagi banyak orang. Tetapi sebaliknya di kondisi di situasi na makin sejahtera, di keadaan na makin tenang, dang nagabe dipakai nasida rupani gabe patuduhon songon bangso nang pinilit ni debata nasida songon bangso nabadia alai gabe justru di tengah-tengah nasida do keadilan itu dalam tanda kutip diinjak-injak. Keadilan itu tidak ada dangadong hasitongan ni taringot tu uhum. Justru akan namorai lam mamora napagosi lam mapugos lama rupani ditugihon nasida pasu-pasu tu bangsa na asing itu sudah tidak mungkin sebab antar sesama mereka pun mereka tidak mampu mensejahterakan sesama satu dengan yang lain. Gabe rupani rap mangulu di bagasan lasni roha di bagasan dame. Daudui di partikian ni panurirang Amos justru gabe ido sada topik tema tekanan panurirangon ni mana ima taringot tu hasitongan na ikot si patuduhonon di tonga-tonga ni parnguluan nasida songon akan nong jino ni debata keadilan si tong do debata jala adil dalam segala perbuatannya terhadap umatnya. Bangsa Israel alai nasida justru dalam istilah yang lain memperkosa keadilan itu. Tidak ada keadilan sosial, moral, bejat, turun, nilai.
standar mereka sebagai umat Allah sebenarnya harusnya mencapai go to the next level, level tertinggi. Halai justru mereka mendowngrade dirinya, mendowngrade ataupun patuturuhon diri nasida marhite na mangulu di bagasan kemunafikan yang mengabaikan keadilan sosial dan tidak ada moral rupani na sitong nauli di tonga-tongannya ka persauran nasida. Alan ido umben na taida di Amos godang lumba-lumba taringot tu uhuman. Taringot tu bahwa mereka akan dihukum, bahwa mereka akan diajar rupani supaya kembali pada standar awal tadi. Apakah mereka masih bisa diselamatkan? Boy do penasida di Palua, sian kebebrokan moral, sian ketidakadaan keadilan, bahwa keadilan telah dibuang, dipinggirkan. Apakah bangsa ini masih bisa diselamatkan? Ima ditrupuk tahun sada bukti rupani nakpe bobrok nasida, nakpe hancur secara moral, dangadok keadilan alai mereka dihukum dan dihukum, ternyata mereka masih bisa diselamatkan. Masih ada harapan untuk bangsa ini. Imana taida diturpukta bindusia ayat 10 sada sahar ori 15 pak kirimon ulu do pede bata paulihon nasida, memulihkan, dipulihkan kembali. Disinilah kesetiaan Tuhan itu tetap terlihat. Sekalipun umatnya tidak setia, tetapi Tuhan tetap setia. Ini pertama yang harus kita syukuri dan kita banggakan sebagai orang percaya. Sekalipun dalam kehidupan kita terkadang kita tidak setia, tapi Tuhan tetap setia. Berarti na parjolo dapat tita siya turpuk taon manok tong do satia debata marholong niroha nakpe di paloas aka uhum, di paloas aka namasa hapariron tu nasida aka nahacit dalan ni debata mengajar nasida asalam solhot tu ibana di loas masa. Maka kita juga selalu meyakini segala penderitaan diizinkan Tuhan terjadi, walau bukan keinginan Tuhan. Tetapi ketika semua itu diizinkan, dari situlah hendaknya kita belajar bahwa tanpa pertolongan Tuhan, kita tidak akan bisa lepas dari ataupun kuat dalam semua penderitaan itu. Maka penderitaan juga membuat iman kita bertumbuh. Di tikyon taidama rupani pemulihan. Di hari nasasadai berarti melodok di hari nasasadai, suatu hari yang belum ada atau yang belum terwujud, tetapi janji Tuhan adalah iya dan amin, dan itu pasti. Di hari nasasadai berarti kuncinya adalah taklah berharap di dalam Tuhan. Toktong mamar pakirimon di bagasan debata. Jala diturpuk tahun di doi mana di hari nasasadai pajong jongok kumamuse undung-undung ni si David. Ima sada gombaran tu harajaon ni si David alai dang harajaon na komplit na megah berupani ayasing do istana do undung-undung alai tuk pesongoni naung sega secara rohani didok alani dosa. Alai boy doi patureon ni debata dipulihkan kembali. Diturpuk tau petari dado pengharapan mesianis namar tudu-tudu tu Yesus Kristus tu hatai. Jala diturpuk tau petari da sada inklusif ima aka bangso dang holan bangsa Edom be alai bangso-bangso ni debata sudi gabe mananda asidot holong ni rohani debata. Berarti pengharapan mesianis, pengharapan akan Mesias adong diturpuk tahun jala tahap persiai di terwujud di bagasan Yesus Kristus. Atong tu dia ma turpuk tahun buanota di jamitata togi honota ma ruas ni hurianta toktong asa marpakirimon ala ditikina paimbaruon ni devatado saluhutna. Marpakirimon unang macohot
makirim. Modedok di epistel una kamu holsoan, jadi ubat ni tu holsoani asa unang holsoan rupani ikut saya adok tok tong pakirimon. Jadi di turpuk tahun tatogihon maruas ni huriata marpakirimon na mangulu. Di bagasan debata na mampu paimbaruhon ngoluta. Jadi jangan pernah berhenti berharap di dalam Tuhan yang mampu memperbaharui hidup kita. Pakirimota di bagasan debata. Debata na mangulu, debata na boy paimbaruhon bangsona, mangurupi kita.